Horas madhita salhukna. Adorak sumar sahur hita dohot hatan itu hata jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu dohot dame na sian di bata amata dohot sian anakna Jesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe tupu jamita di partangyangan di baga satikion tersurat do di Rom 12 ayat sada sahat tu 2. Hujaha majo isini terpuki tutonga-tongata jala tapeti hukma di bagasar rohat tabi songonom ma didok na huapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asin rohani di bata pasahat tamuma daging muna bahin pilihan na mangulu nabadia na hinalomohon ni debata ima hadaulaton ni namarroha jalaunang gabe sarobak kamu doho portibion alai gabe ibaru mahamu dumuba pikiran muna asa tahu hamu manibangi lomo ni roha ni debata ima nauli na hinalasonna dohot nasudengkan ima sahakna dongan sa porsiaon di bagasan Jesus Kristus hal na wajar do molo tadok mauliate tuak na mangurupi hita apalagi ma molo pangurupion na jinaloi menyangkut tu masa depan ningulu ra dak suku beholak kata mauliate do honon ngaulu ra sahat tu hamolateon yesoi mulu adok pangiduan nina mangurupi selagi bodoh terjangkau mungkin ulah honon nadoi isarana molo dipasik kolahot tulang na berena sahat tuna sarjana bahkan diurupi muse sahat tuna denggak kerejuna ra dang na pola melubihu tulang nai molo isarana dipangidu tu berenai asa ditiru muse mabain songon nang binahen ni tulang nai tuaka tinuduhon ni berenai justru berenai dora nauk pelubihu mulu menolak hape mampu doibana mangulahon manang ulu nama didok halak bere na sutau diri na songoni donga saha porsiaon marningot haburjion ni Tuhani di nguluta dipangiduhon si Paulus do diturpukon manang dipaingok do hita asa tahamolatehom mai marhite na pasaha daging tai bahin pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata au soalan ni haburjion ni Tuhani di nguluta totu marisuang do nguluta damar lapata be akan adenggan da teulei yang gotong nama gebitu hamagua nujungna ala rimas ni Tuhani alai burjuru tu hattai daudu ubalga holongna siar rimasna mulu pesipata adong akka hahurangata dak pitor rimasna di patujulu laho manguhum alai saya merpemuati do tuhatai jala saya dilehod do kesempatan laho marhamu baun haburjion ni Tuhanima nani dok ni si Paulus diturpukon asini roha ni debata laos ido dasor ni si Paulus ubain dipaingot manang dipangido tu sadok halak Kristen asa pasaha daging tai bahin peliat tu debata didok naking diturpukon marhite-hite asin roha ni debata pasahat tamu madaging muna bahin pilihan na mangulu nabadia na hinalomohon ni debata artina piliani dak sukup holan sebatas rupiah songon nasomal tapasaha di dikimar minggu manang di pertangyangan alai lubisiani ima daging tei ikotong do pasahatot tagai bipiliat tu debata
jala songon nam takkas tatusi molo didok pilihan namar lapata doi wujud nyata ni mauliate ni rohata doi tutuhani. Jadi pilihan ni dak sukup holan di hata mauliate, dak sukup holan berupa hepeng manang bentuk barang, alai sadok daging tai tubuh kita ikot tongdo gabi piliat tai tu debata. Donga saha porsiaon ia daging tai na gabi piliat tu debata didok naking diturpukon adong tulu karakter. Ima bahen pilihan na mangulu nabadia dohot na hinalomohon ni debata. Molo didok daging tai gabi pilihan na mangulu maksudna disi ima menuntut kualitas ni ngulutta nauk pinangulu ni Kristusidoi. Molo sebelumna nunga mate ngulutai ala ni dosa. Alai marhite hama mate dohot haheheon ni Kristusi nunga di pangulu hita dia dupan ni debata. Jadi kualitas ni ngulu nasongonima naik pilihonot tu debata. Dada be kualitas ni ngulu nani rajaan ni dosa. Dungi na mangihuk molo didok nak kaning dagik tai gabi pilihan nabadia. Maksud na disi ima yang ngulu tai ikut dipaholang dosa. Selanjutnya dipahobbar ma tulomoni rohani debata. Jadi hidup harus dipisahkan dari dosa sekaligus dipisahkan untuk Allah. Dangadong gunana dipilihud daging netu debata alai laos huhut dirotaki ala lalap semar parange mangihutun hagiok ni portibion. Statusta songon akan tinubus ni Kristus nunga badia. Di bahani miyam matoktong di bagasan habadiaon ni Kristusi. Ima marhite parane si ganupari naga di pilihan na badia tu debata. Ima naking moloridok daging tay gabi pilihan na badia. Dungin na mangihuk moloridok daging tay gabi pilihan na hinalomohon ni debata. Maksud na di si ima dagikta naung gabi pilihan na mangulu doh na badia nak kaning hasilna gabi halomoan ni debatama. Maka tubuh yang dipersembahkan sebagai persembahan yang hidup serta menjalani hidup yang kudus hasilnya akan berkenan kepada Allah. Jadi molo didok naking diturpukon pasahat tamu madaging muna bahe pilihan na mangulu nabadia na hinalomon ni debata namar lapatan doi sadok ngulutai ikon pasahatot tamai gabi pilihat tu debata. Jala didok diturpukon ido hadaulaton ni namar roha. Itulah ibadah yang sejati. Ibadah tai dada holan ditiki hari minggu manang dipartang yang sabingbe. Dada holan sebatas seremonial sabingbe ibadah tai. Alai diganup tiki dohok disudi inganan. Sadok parange di ngulutai ikon gabe parsobaut tadoi. Manang iko gabe ibadah tadoi tutuhane. Jala di parsobau ni ikon adong do wujud nyata ni piliata. Ima sadok ngulut tanaking. Tapatu panasongoni alanung ngajupangan asini roha ngulutta siat Tuhane. Manang alanung ngatadai haburjion ni Tuhane. Jadi tarsongop pangiduan ni tulang anak kaning tu berenai. Asa ditiru berenai muse mabay songon nang binah ni tulang nai tuaka tinuduhon ni berenai. Alanung nga jupanga pangurupio berenai sa tulang. Donga saha persyaon naparpudi didok diturpukon. Unang gabi sarobak kamu dohok portibion. Alai gabi ibaru mahamu dumuba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomoni rohani debata. Ima nauli nahinalasonna dohok nasudenggan. Donga saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus.
Portibi nanidok na di si ima saluhut akaparange hahulumon namaralo tulomone rohani Tuhani. Sementara hita akan ok persia di panubusion ni Kristusi dadabe di bagasan hahulumon. Alai nunga di bagasan hati urong. Alanima di pengok si Paulus gabi ibaru mahamu dung muba pikiran muna. Artina iko berbeda mahita sian hahulumon na adong di Portibion. Jadi songonak kadeke na dilauti atip piatsim manang asin dai ni ai lauti alai dang gabi songoni dai niaka ek dekei. Jadi nakpe di Portibio kita maringan alai unang magabi sarobang dohok Portibio. Unang magabi akkana maralo tulo moni rohani Tuhanibe di paula-ula. Alai ikon ibaruma. Ikon adongma hamubaon. Iko berbeda ma siap Portibion. Asa tahu hita manibangi lo moni rohani di bata. Laos ngolu namar hibbaruonima. Tong gabi hataridan ni pilihan na mangului. Nabadia dohot na hinalomohon ni debata naking. Atong di dia pehita maringanan jala manang sadihari petikina. Totong mata pilihon sadok ngulute itu debata. Ima dalat tamakkamulatehon haburjon ni Tuhani. Dohot pasangapot tuhatai di ngulutta. Jala molo nung ngajupang kisadaran na songoni. Totu otomatis nama akka durung-durung na petuhuriai dohot akka silehon-lehon na namaragamipe sayak kana duminggan nama pasahaton na laho pasangapon Tuhani. Amen. Martang yang mahita. Moliate maali Tuhan di hatam na kubigihami lopok kom mahatami tu bagasar rohanami jala urupi mahami lahu mangulahosa. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.